Sitongenna, iyatu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, hakika, tomatoatta riolo na apala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal tudang. Kemudian, iya tidi pagi-pagi unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita ketemu kembali di dalam channel Lahaji Bugis. Channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video tersebut, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada beliau Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, keberkahan dalam ilmunya, dan semoga beliau selalu mendapatkan amal jariah karena telah membagikan ilmu yang insya Allah bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Fi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menyaksikan, marilah kita bersama-sama selalu melantunkan zikir dan selawat di dalam hati, agar apa yang kita lakukan hari ini insya Allah mendapat keberkahan. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko maneng iro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenting yonroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, de'to gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya, mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola engka ranja-ranja biccu'na. Ah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Nah, kemudian barakka'na tu masigi yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi massempajang parellu. Tapi iyako kui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi e. Nah, makanya Tapakkeguna iye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iya masigi'tae majato je tu masigi'e ko pajai makkinreng. Ata pakkinrengmui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkue tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil, narekko makkinrengngi masigi'e ko nabangungngi. Nah, iya. Iya, poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu, laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda, de'sa na makkeda icalla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidekkae, sumbangengnge koe masigi'e, melo'i bermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Nah, makkitu. Jadi, alhamdulillah, panitiata makkeda mega inrenna, sitongenna de na mega. Iyami namaega narekko cadiddinna mi panitiae melo wajai. Tapi selama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle'e nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegae je ro sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi na to massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda na makamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya tu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna de na mega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang tu nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passussu dosa. Jadi tania pattutu dosa. Iyako istighfar, pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jadi, dena iya manenna tau istighfar toba, tidak. Jadi, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki, malenceng. Iyana riaseng ko to rewa nakkoro mingngerangi laletta tassala, iyana riaseng taubat. Taba yatubu taubatan. Kembali, kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, laingngerangi kenroi tassala. Iya iruntu'ni makkeda, "Oh, iya dosaku e." Kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau nasa iya ko makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutu'i dosa. Iya istighfar e natutu'i. Akkalebarakenna. Narekko marokiki okko kertasa'e nengka tulisang sala. Malaki tip X, nappa i tip X. Iyaro oki e de nateddeng, engka moi cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka moi taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Lai tempele supaya magai. Nasaba kapan dia nampak, weddingi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim, biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggami matto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko labai ramalang pada ko massui pole ri wettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggami matti dosana, kenri ilegga. Engka tu paddoangenna. Rabbi gafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko melo ilao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama napatadangngi ko salengkana sibawa pulunna. Iyako rokoi sibawa suju laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennenna daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna engka beban. Tapi iya napura massempajang, samanna maringeng nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi na to massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i. Mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi nipasiruntu, selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi mattontu gaga Nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabbelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada ini. Ya Nabi Ibrahim, natengi di bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, de sisaha namelo ko botting tauwe, na de dilapor. Di sebelum mappabbotting tauwe, lapor iyaro makkunrai melo botting. Iyaro nabbotting, alena mubali. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik, sehingga maka pasti nala bainena iya ko nabotting. Napassu bisa di kampong, tapi okki perbatasannya dibuka. Pokoknya ro makkutana petugasnya, makkeda anu bere, nasa gandum. Padahal engka bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah iruntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng padakkunraikku. Karena innamal mu'minuna ikhwah. Okiro. Bellena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe, kedudukanna, cedde bawang tassala, kesalahan. Yoko ko tau masalah, Pak, namo salah de to didampang. Ina tu ampai makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau de to. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal ada. Magai, karena kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iya tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko naleppo kedudukan masyarakat, hati-hati to. Nasaba magai, iya matotu buang ko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makkotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe, lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di bumi. Mega tau makkotu, jadi aja tacapa. Mega tau makkoro, Pak, Bu, tengah malam kadang dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, yang enggak mi tau biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramah tadi itu, Pak, saya itu selalu memperhatikan orang bilang. Jadi yang mau ketahuan pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena gurutta makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang tua. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng manre dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre itu. Yang dia minum adalah air comberan. Kadang kalau lagi waktu minum, tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Magai, nasaba engka barakka tama kuala tadi. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya ko napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namo ciceng de manre 40 hari begitu. Nasaba pura nate Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Ya betul dari pagi ya ro, kalau lo itu barakatnya ya zikir. Tapi yang mega mopi anrewe, itu belum tebus. Itu ada memang kajian khusus, tapi saya tidak terlalu jauh ke sana. Kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, hakika, tomatoatta riolo na napala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal tudang. Begitu. Iya ko tettong alifu, iya ko roko huruf ha, iya ko sujud mim, iya ko tudang dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabitta. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad itu. Jadi, iya tu tau tettongnge massempajang sibawa roko, sujud, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu e, Pak, sebenarnya kan berdiri. Yang ipalo'oki aja jengetta. Api, angin, wae, tanah. Itu juga masuk empat unsur. Gitu. Tapi mega tau makkeda keliru, tidak. Iya tu ipancaji unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi makkeda-makkeda jaga tanah, Pak Ustaz. Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nakke balender. Pura balender mancaji roti. Tadde tellona, tadde tariguna, nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nur Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nur Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkalewe. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Iya. Apa iya tu idi watakkale, tubuh kassara, pole ko tanae, mana empat unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nur Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruhe nabagi tau panrita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian, iya idi, engka yaseng ruh na tellu. Kemudian, engka yaseng ruh, yasengnge nappasa, nyawa. Jadi, watakkale, tubuh kassara, rahasia, Nur Muhammad, nappasa, iya malolise. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Iya ko matinroi kae, ruh idafi jadi angkat. Makanya ko matinroi, masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal 5 menit matinro. Seperti itu. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau panrita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan ruh. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labongkoda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau panrita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya maneng. As-salatu nur, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya maneng. Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga, kan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada ni pasipulung. Kan cahaya ni to? Berarti cahaya ni melo ipasipulung, maega supaya kita bisa selamat. Enro ilolongeng cahaya. Al-Quran adalah cahaya. Salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah, iyanaritu baca sibawa paringerang. Iya kitettangi lokko lahiriae, baca Quran sibawa sikkiri. Iya kipatamai okko hakikie, paringerang sibawa gerakan. Tapi kedena sempajang. Iya garo tattongnge rokoe sujud yaseng sempajang atau paringerangnge atau baca. Makkedai to panrita, iya ko kurangi ciddi tania sempajang. Jadi, iya ko mabbacani bawang de naringerrang, de nakedo, iyana biasa to massikkiri. Iya ko maringerrangi bawang de gaga baca, de gaga kedo, berarti to massikkiri. Iya ko mabbacani bawang, asalna, iya ko maringerrangi bawang to tapakkoro. Iya ko mabbacani bawang to massikkiri. Iya ko garaka bawang to garak badang. Jadi, iya nengka paringerrang, melo tu nakkeda to panrita, natettongengi lanro ale nasaba pangkaukeng, nattokangi ati nasaba keyakinan, naleppakengi lila nasaba lapaleng. Jadi itu sempajang. Jadi itettongeng pa, narekko engka paham makkeda, iyatu sempajangnge cica cuku, cica cenga, tania sempajang itu, tapi tapakkoro biasanya. Matanre palanna. Nah, zikir lari ke situ. Jadi, ko engka tau tama masigi na makkapejjami napasanre ulunna makkokko tiangnge atau ko dindingnge makkoe, tapi dia tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masalah lebbi naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Biasa appalanna itu massempajang sunna ki materru. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di kuda baru masigi, maka dia nassempajang mamakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat 1000 rakaat. Jadi dia itu nasembarang, engka tu jalur pintas. Yang di ko maggosip, de nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge, mega, tapi tau tapakkoroe, yase. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau ciddi massempajang. Tapi engka ilalli lisu ko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama jenne sibali na solosi. Naita Nabitta makkeda magi engka tau makaleleang. Pura sitama solosi. Nabi mendekati, oh, ternyata ilalli lisu. Natanai, magi mo ko tu? Naseng melo ka tama ganggu iya tu sahabatmu massempajangnge, tapi itau ka ko matinroe. Coba. Jadi melo iganggu tau massempajangnge, tapi ditau ko tau matinroe. Mestinya sibalikanna. Melo itama ganggu tau matinroe, tapi ditau tau massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Makanya kita ada namua, muitau iyaro tau matinroe, iyaro tau massempajangnge. Makkedai tellisi, iyaro tau matinroe, de nappettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natadde paringerranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggunya. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikkiri, pui makkerru gangka tadde paringerranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kira. Tapi makkedai to panrita, engka pajenne. Jadi to majjenne, nappa to massikkiri matterru, gangka tadde paringerrangnge. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladde tini tau seta, tapi makkedai kita, magi pero to massempajang di tau. Nah, saya to massempajangnge, tuli kajili-jili. Nah, de namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikie, pappikie. Kasir pahakikie. Yaseng itinrona tau panrita, naiya sempajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu syaitan. Tapi iyako masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak kaidah hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda yulle gammala maneng, Pak Ustaz? Bisa. Kega ipakkegunai ri munrinna sempajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro biasanya iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo mi ipasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka namabela, idi mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ora alomu. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerranna mabelai, tapi iya ko isumpung macawe. Walemi contoh, ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Na ibel namo sideppe de to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya idi ni mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Kita pahami itu. Kemudian, igatta tama sempajangnge. Narekko massempajangngi, tekega to yaseng mabela ko Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de naliseri paringerrang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Selalu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti, iya tu tau massempajangnge de napabbaliang. Iya ko passempajangngi te de napaccodokeng. Iya ko passempajangngi te de napaccecereng. Iya ko passempajangngi te de napappajewang. Iya ko passempajangngi te de nasisala bali bolana. Iya ko passempajangngi tauwe tuli sabbara. Makkomogaro. Mega tau makkeda, matti anu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanana tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang paccecereng. Salah ayae, de na salah ayae. Aga pale sempajanna ni paressa. Nasaba iyatu sempajangnge, narekko malampei bacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampei bacana, mega appalanna. Narekko makanjai paringngerangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi pacceccera de nabaruba sipa'na, tania bacana melo ikoreksi, tapi paringngeranna kurang. Yang belum subscribe channel ini, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Dan bila teman-teman ingin membagikan video ini, silahkan dibagikan di media sosial teman-teman semua dan kepada orang sekitar kita, agar mereka juga tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Dan semoga kita semua termasuk orang-orang yang mendapatkan amal jariah karena telah membagikan ilmu yang insya Allah bermanfaat dan berkah untuk orang-orang di sekitar kita. Paham itu? Ah, taparessani aleta. Pada iya massempajang na tuli paturu kamu de nabaruba, berarti makurang paringngerang itu to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringngerang. Aga sana? Baca lari lokki pahala, paringngerang lokki ise'na sempajang yang maruba akhlak. Macam makanya tayaseng as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghairah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gapla, gapla, biasanya gapla. Besi sagaga. Engka itu masuk kayak Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi tu yang kaya. Oh, ningera maneng. Napa maneng, oh, apa munasu matu, apa pakanre na matu, bapaknya mengalukan itu, anu. Ningera maneng ya. Iya na tiaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau make tu, Pak, namo 50 taung massempajang, de naberubah akhlak. Magai, paringngeranna kurang. Tapahangi? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda passempajang na tae makanja ni, de. Iyami makanja passempajang, makanja e paringngeranna. Makkeda ki bang sempajang makanja pasu. Iya makanja malampe na mega paringngeranna. Tapi de to tu gaga tau, Pak, massempajang, de nalesse paringngeranna. Tette. Nasaba tellu gaga. Baca, kedo, paringngerang. Tellu, baca, kedo, paringngerang. Na de nulle pasukku. Jaji baca, desi paringngerang. Jaji paringngerangnge, jangan lupa gerakan. Gerakan iro. Apa gitu? Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni kenro mi gangka. Iya ko tau lino, gangkami yaqdah. De nulle dati ma'al hudur atau ghairah. Nasaba yang ghairah itu adalah Rasulullah. Itu ampai makkeda Nabitta, la ya'rifu la na'rifu, tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakatabbere, de gaga tau bisa. Nasaba sitembus memang tui atinna, tembus lako Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko beccilinna itaro, kenri bare, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Yoko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, ipagguru lokko atie, sehingga mega nonrita pangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makalelleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Yoko idi, ditamana rupanna masalah. Itu apa je Nabitta nasuroki makkeda ko tudang ku wiring lalengnge, to mangolo laleng. Ku wiring watakkana engka tembok-tembok, mangolo laleng ku tudang. Aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya nengka tau lalo. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosip. Apa deni rita tau lalo. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, rewa kapema. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lau tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangiwi kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan. "Wa la in kafartum." Di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke, kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Yasengnge kafara kaper. Yasengki makkeda kaperbuk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na, pakodi'na boe yasengngi kaperbuk. Iya ko makkeda kafir berarti anu nasuppu. Nah, iyatu tau sekke e nasuppu dalle e. Makanya yasengngi kapere, tau cia mappassu sakka termasuk sebenarnya kafir, tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau panrita pappikki dua pandangan, makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memetti sempajangnge de nawaji, maka dia kafir mutlak. Aja lalo massempajangnge ko mati. Lemma baban. Selesai urusan. Ku iman aja kalau milolong. Ko nanggai sempajangnge de nawaji. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge waji, makuttu toni hampai de najama. Aseng aga je reppa, kero galungnge kabo, to melo lo malanra, kecero balu-balu de nasiat. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge to fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makke itu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tadi itu mau selleng. Maka dia nasempajang, makuttu di pede nasempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi dia itu yang mana atau dia nasempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya biasa itu ya Allah, ya ko engka tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massempajang iyaro, aja na imam. Puddoja na tasuro lao. Ya, magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapeddi ulu malaika'e. Ko Nabitta massempajangngi, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau sa nerakani, tapi makkeda malaika'e matu na Nabitta massempajangngi. Ina, makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e na mapeddi ulu. Ah, iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masalah mate, aja na napangulunna kampung massempajangngi. Alengngi tu kullu-kullu ko tu, he. Potongan tau biasa na, he, kona sempajangngi. Makkeda malaika'e ko melo doang, tidak mampang. Iya ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi hukum. Maka dode na marilaga ko pabotolo ko makoro nasempajang matope ulamae. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan ketika dia dipanggil berat karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de ni assempajangi sale. Iya sempajangi makkita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga dipilih. Iyanatu ampe tomatoatta riolo, makka imang, katte, boja, bilala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang bilala sibawa dia. Iyatu pukkatte sibawa imang biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo iyaro nasaba engka hadesa, iya ko purai mappacuru tau, de no di mappasuru. Engka tau mate. Iya ko puraki mappacuru, aja tappasuru. Paham? Nah, iya ko malolo maneng imangnge, na takko pura berhubungan dengan istrinya, na isuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan dia. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat tama kopa, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko di. Hah? Engka? Itu kan masoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan mega pemali? Hah? Sebenarnya, iya pemali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro tau panrita riolo makkedani pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba mitau ko sale. Iya ko makkeda haram berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh berarti bertentangan dengan sunnah. Baik kesannya makruh, iya ko sunnah dia juga makruh. Tama ki masigi e, aja dia tetap dia makruh karena sunnahnya dahulu kata kita. Kurang di masa penjadi sering masa penjadi sunnah itu makruh karena sunnahnya sholat sunnah. Kan makkiro. Jadi biasanya makruh kebalikannya sunnah. Ya na de tapi yo sunnah, tapi makruh itu. Ya ko minum dengan tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan makkitu. Meloki matinro de tak jenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkitu. Jadi yasengnge makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi makerro sitongenna itu. Masuk masigi aja atau tak pala yolo. Makerro itu karena sunnahnya dahulukan kaki kiri. Kan apa itu? Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima, wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah, semua sunnah. Tidak ada mubah kalau dalam usul fikih, makanya nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Itu tau matinroe termasuk sunnah. Makanya nasaba tarkul haram. Apa iya namatinro, tapi de'ka de natinro dosa. Madosa ka tau matinro? De, tau massempajang de, apa madosa? Narekko massempajang, kita gini-gini, tapi pada kaji ni yang mabolo. Karena saya ini. Madosa, tapi tau matinro de. Manenna ka tau matinro? Mapikkiri salah tau matinro. Ah, dari situ ada yang mengatakan, buat tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipakai, okko Arab Saudi dipakai. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de natinro, mega dosana. Maggemmi, manontong buku, mawani, iya ko matinro, ya aman. Nasaba mega dosana tau tinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tadi. Ini. Kemudian, rewa, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makanya kita mukhul ibadah. Sebenarnya ulunna, Pak, kasih jadi. Iya ko ulu, engka ga tau, engka tau mate, Pak, na de'ga ulunna ikanre. Bisa tageke dulu aja kita. Atau aja kita yani. Tapi iya ko ulunna, oh, yani. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sama dia ini kemudian tentara, orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iya ko matappa mopi engka Nabitta sempajang. Makkeda, de aku dia, aja na tau urusan. Makkeda, de bisa dibaca, Pak Ustaz. Maka gampang. Niga de bisa massempajang. Tasuro ko niat aku. Kayak sempajang wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere salam. Yang itu wajib. Kubaca. Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, bere salam. Engka tau de napala iya limae? Engka tau de napala iya Allahu Akbar atau Fatihah? Makanya ko engka tau, Pak, lima sempajang, ada makkeda de wissengi, jabana tasawuf. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkarenni, bakkate massempajang loro patanrakang na Puang Allah Ta'ala. Pak, kata biasa, Pak, Rasul massempajang, 76 puluh nanti kita mati massempajang. Apa ini orang pakai cica cukup, cica cenga na jadi. Nasa namo raka'na, nasa Pak Ustaz itu bisa kita siap, itu loro siap, kita kalau kan jam. Nasa, yo, pokok maki itu menyaman. Tapi kok diri monro. Ya, kok sunnah monro, mak beda. Tapi itu yang pernah asli itu monro ya. Sama aja nasa makrama, ya, kok mereka massempajang. Idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang. Allah. Pakai dulu nih. Ya, kok melo ki mani Puang, aku harani, wakkatai, macuri sempajang, aja mani Puang. Kebanyakan, aja tabaca sholli qabla sholati zuhri, nasaba de tapahang, tapi aja mungkin matteru. Akkarebani, wakkatai maccio semaja massempajang, sempajang jamaah itu imam. Allahu Akbar. Apa mungkin ya imam? Aku bani lah. Nasaba canda magampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko ki, roko bani aja tabaca, aja tapala. Toko pole roko wajib. Jadi itu gerakan yang wajib, baca sunnah. Jadi ko roko ki aja tabaca, tadi ngerabawan. Ya ko tokko ki pole roko, de gaga tapala, aja na gaga. Nasaba imam itu wajib, bacana sunnah. Sujud ki, wajib sujud, bacana sunnah. Dulu di antara sujud makoto, tahiyat pammulang sunnah, tahiyat baca Quran yang wajib. Okki lalenna tahiyat dua yang wajib, syahadat sibawa salawat. Cuma itu salawat, salawat baca Quran ini asal salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Lettu fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namu makrebani, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kakaki, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Asalnya itu. Maka di, kau pada tahu di napra ero. Narekko melomi mabbilang wajib. Pada ko to manre kecap ni setengah di pute. Deka pakaianna. Ah, ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Mega baca tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik baik, tabarak. Mai baca 10 pada kita. Cara apa? Hah? Cidi. 10 kali kita tidak tahu. Rabbana lakal hamd, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Angka macam tu. Makanya bermacam-macam. Jadi tak guru mana ni? Engka tau pandita pake. Yako Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang benni. Yako Allahumma barik baini, napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka tau makkeda, sibalikanna, idi mani bawang. Yang penting katapala. Yako de tapala aja. Nah, to, langsung Fatihah, Fatihah lagi. Ah, makanya, yako engka tau de nisseng massempajang, Pak, tasuro mani lo mabbere. Naseng namo Fatihah de to apa? Magampang, coba de ku imang. Iya nakampa ku imang, kampa tong. Terus urusan. Mana magampang ya, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura mui tajama sempajang, engka tapertanggung jawab. Makkedai Nabitta, ummaku memang mui. Tapi iya ko de nassempajang, mannasa. Paham ya? Minta jama lalu. Engka to tau, Pak Ustaz, makkada tu mabalali rona de kana lolo, aku de napaham bisa nassempajang. Oh, bicara bola rondang. Rata-rata tau mabbicara mati itu tau de nassempajang. Sappani poli na melo nasibawang. Iya, sappani. Makanya itu kata presiden, dia kata makkada tu mabalali rona de kana lolo. Kodami makkada tanya tapi kalau makkada berapa. Engka to kongka daripada irawa. Masyarakat dia pakai kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung ditikam di pada sama dulu. Yo pokoknya laporan langsung ditikam. Ya engka tau massempajang, engka paressa, ya pokoknya jama langsung jalur akan ke kampung. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat ada yang itu saya langsung. Tapi munri, munri, ini masih kita munri, oh munri lah. Iya. 20 taung kita surga, kita neraka, termasuk dia sebagai surga. Jadi, ko engka tau de nassempajang, apa napura mo massahada, nayakini sahada, insya Allah tama suruga. Tapi iyaro tamana suruga munri tu. Apa siesso mi de nassempajang subuh, te, 20 taung ipacuru ko neraka, itu ni rete, siaga itu. Ko meki macapa, itu di bawah. Tau ipacuru lagi, buka cedde pintunna suruga, naipatama paddallona, naipacuru, napaigettang, naitanai. Makkeda maga peddina, degaga nikmat nengngerang wettunna tuo ko lino tadde maneng, onro rejjinna iyaro ipatama paddallona cedde. Apalagi ko ipacuru di dalam. Idi mani bawa, ya ko jadi jaman. Tatajeng iyaro. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringerrang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya ko yakka limae, tabbukka jari-jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ite sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko roko i tauwe, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, itu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantungna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Itu ampai nana bicue, iya nadapi 45 taung umurunna, maka liccuani. Macure, maccua, napanomu, napanakau ri nene. Makkedai nenena, millau diaji. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak iya ko nagessai darah ko akan cerdas. Nah, iya ni ko sujui, nalari laporo darah. Tapi iya ko de to sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Makir, majami ko to dipakkaliccuai tauwe. Tapahami? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya jadi sempajang ni katu solang. Make ka solang. Sisala itu dia nasewa ada padang mabbali bola dari bola nasoe, manrasa ya sakara ko nabitta. Itu kata sisala koe. Hah? Deto gaga, Bu? Mega toje tu nasa deto sisala, Pak Ustaz, deto tu settekang, sappisan namo. Ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, ya na pemilihan desa teh, na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini makko Bapak. Anggota dewan, selesai ni jabatan anggota dewan itu mappagewa mopi. Tau lolonga kadera sibagaji, idi lolonga bombe. Ya, kan itu makor. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yo pilih deh, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya ko menre tau tadukunge, pada-pada mukki tu, nasaba iyaro watakkana yola tau yola tu yola. Dena to makkada mesedi ko dena de ko gawa itu lagi ko bola ya. Dena ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika persoalan hati nurani. Makanya dia hukum iya naro pada ko to pitte waju-waju, ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkada makanja ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasala itu dari itu sibawa ini. Pada mati ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to madidi, engka to ores, engka to pi, maega rupanna. Apa ya komedi pake manengi manci palangi wajujutta tu. Makko mati itu kehidupannya, Pak. Saya kira ini penting sampaikan ini kesimpulan. Wala engka ci dia gaga melo pasangangi, maka dia itu sempajang itu kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan, termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ibadah tambahan. Makanya pege passidakka, barana-barana passalama. Makko mati pabbalu-balu. Magi pabbalu werre e nabalu gola kessi sibawa tarigu, mabbalu ti masako, balu ti makai karupanna nabalu. Makkedai baranna talala. Tellai massempajang, pura massempajang, magi monro massikkiri, magi monro millau doang, monro mangaji, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana mabbere selleng lupa na massu, anak macoani bellisi itu. Kama kita na lupa tama, purana mabbere selleng imangnge lupa na massu, jadi itu anak macoani bellisi. Nah, nasaba magai, ibellisi na urusu anak na lokko. Maka sampai iya lo na jama, Pak, tadi deh. Lomba, lomba, sampai teko. Iya, na, la ilaha illallah, kalau tu magai, mau lo saja dia misalnya. Purana mabbere selleng imangnge lupa massu. Ah, itu anak macoani bellisi. Ya, pemeki tikkangi, langsung tatikkangi itu. Makanya penting sampaikan, harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid wali ini. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin saya sampaikan, membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, ko engka tau marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko cida tau, nappa tabaca to okko cida jolo, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibacai 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka agaga ibalu na cia tarala, nibalu, oto nibalu na cia tarala, bola nibalu na cia tarala, itu tamalkan. Insya Allah itu akan laku. Iyatu napake te mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo anak dara cia laku, iyatu tipake. Iya ko janda de isseng. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tabarakallah. Masya Allah, ada banyak ilmu yang terdapat di dalam video ini. Ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat dan berkah untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Yang ingin membagikan video ini kepada orang-orang di sekitar, silahkan dibagikan dan bagikan juga di media sosial kita, agar ilmu yang ada di dalam video ini insya Allah bermanfaat untuk orang-orang di sekitar kita. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.